cara do menino, mano. Não, mas vamos pegar no ar. Já? Mané. Tá ficando por aí. Pode ter que eu vou. Não, não, não. Não, não, não. Não, não, não. Não, não, não. Espresso. Ya, satu lagi air hangat. Agar-agar. Ya, agar-agar. Suasana yang teduh, asri. Tidak butuh. Tambah aja, tinggal tambah aja, Bang. Duduk malam-malam. Relax di pagi hari. Taruh susu bisa? Iya, tinggal tambah aja. Duduk istirahat siang. Mulai di kopi. Kayak cerita kita dari sore. Tambah aja, Bang. Bang, tambah aja susu. Kabupaten Biren. Li Coffee.